So make your kapa no loss. Remember. Remember, remember, remember when football been hold us. Ladies, gentlemen, boys and girls, you're welcome back to Football Fans Tribe, and this is your weekly dose of Nigerian football. So this is the Naija Football Focus Show, where we're going to discuss everything concerning Naija football, Naija football to the bone within the last week. So the last episode was this time last week, and then this episode is today. So you're welcome to the show. If you're new here, this is Football Fans Tribe. We interview Naija football fans. After matches, I will give you Naija football fan content like this back to back. So just click on that subscribe button and like this video, because it really helps us. It helps our channel as we want to grow. So I'm in the studio right now alone, but I'm not doing this alone. I have some prominent guests in the house. A returning guest from last week, Mazi Onwuka Worldwide of Wazobia FM Port Harcourt, and how far na, Mazi? Who dey, who dey, who dey? We don show, we don show, yes. Yeah, once again, so glad to be here. And as we always talk, Naija na our own. And if we no talk am, nobody go talk am for us. So make we carry am for our head like headband. Na so, na so. And then debut on the show today, but he's a truly stellar individual in the football industry and, of course, the sports world. He's a FIFA accredited AIPS, Ayoola Adeleke of Rhythm FM Benin is supposed to be with us shortly, but we'll go straight into the show before he comes in. And then we have so much to discuss. Last midweek, there were so many NPFL fixtures, a full match day last midweek. And of course, over the weekend, there were some games. And of course, we'll be touching on Nigerian players abroad. So the top performance from the weekend, and of course, the people that didn't do well. And at the end of the show, we'll give the reward for man wey sabi. So man wey sabi, like we talk about last time, no be for the highest person. Anybody fit carry man wey sabi. So this week we have another interesting winner for man wey sabi. So let's dive straight into the matter. Mazi, many, many games last midweek in the NPFL, and I'll just flash the results on the screen right now. Match day 16 in the NPFL. Let me just go down the results. So it was Akwa United 2-0 Wikki Tourists, Enyimba International 2-1 Remo Stars, Gombe United 1-0 Abia Warriors, Katsina United 4-1 Dakkada. Imagine traveling all the way from Uyo to go collect four. Mad one, mad one. And then Rivers United away 3 points at Kano Pillars. There were some controversial factors in that game, which we'll get to when we get into the game. And then Sunshine Stars 3-1 Heartland, Niger Tornadoes 1-1 MFM, MFM picking up 1 point again, unable to get the win, struggling this season in the NPFL. And Lobi Stars 0, Plateau United 2. Plateau United, don't forget, they are the ones chasing Rivers United back to back. They are currently second on the log, and then a 2-0 away win, just like the people that they are chasing, Rivers United got an away win. So good one for Plateau United. And Nasarawa United 1-1 Kwara United. Shooting Stars Sports Club 1, Rangers International 1. Mazi, let's take it away. What do you think of these results, and what were your thoughts of the games as they came together? Yeah, match day 16, even though new things don come cover am, dem know say Bible dey talk say old things are passed away, because we don get match day 17 now. But make we still talk about very, very good results. One wey stand out for me na that one between Kano Pillars and Rivers United. Emma Nwangwa going back to im former club. He go there, bite them, and the way the thing is happen, I see the goal. The goalkeeper been wan try one smart one, but Emma I go, don't worry, we will get back to the goal. We will get back to the goal. Yeah. So yeah, big one for Rivers United. If you know very well, Kano no be place where you go suppose go pick points. You know, even with the issues wey come happen after that one, even though no be for Kano gangan, that one na for ABS, I mean, dem be play that one, but still we still see the issues wey happen for that one wey make now dem don banish Kano Pillars, you know, to Katsina now for the Muhammadu Dikko Stadium, plus the fine 2.5 million wey LMC don carry slap for their head because of wetin no good. Yes, for wetin dem do for that man. So big one for Rivers United, because away win no dey easy, and for you to get away win for there, e mean say una dey serious. Talking about Rivers United, I no go fit talk about Rivers United if I no talk about Plateau United. Plateau United, You know, another away win for that game week, going to the Apaku Stadium for there to go beat Lobi Stars 2-0 for Lobi Stars their own backyard. A side wey be say Eddie Dombraye, you know, dey carry that side, and it shows you say that Plateau United side, dem no come play at all, at all this season. Yeah. Another game we go like talk about, or wey I go like talk about, na that one between Enyimba and Remo Stars. Enyimba, by the way, let's welcome Ayoola. Ayoola, you're welcome. Yeah, thank you very much. Oya, Mazi, fire down, fire down. Yeah, yeah. The next game na that one between Enyimba and Remo Stars, wey be say Enyimba come back to winning ways. You know say the coach been dey complain the last time, say, "Omo, referee do us no, wetin referee do us no good, referee do us pepper." But for them to come beat Remo Stars, we been expect say that game go come bring back confidence, you know, to that Enyimba side. But we go talk about the rest later. But wetin we see for round 17 for that inside that one. Then the surprise for me na that one between Heartland, high-flying Heartland under Erasmus Onu, and dem come get their first defeat under the new manager Erasmus Onu, and it happened for the Lekan Salami Stadium for inside Ijebu Ode, wey be say Sunshine Stars hammer them. Wetin no good for that particular one. 3-1. The beauty of that game be say dem play am for night, so Heartland fit get the excuse say dem no dey fit play for night. Maybe na why dem lose for that particular one. Maybe na why dem lose for that one. Dem fit get excuse. But first defeat for Erasmus Onu since him come. But that one no mean say Heartland no dey do well. But Sunshine Stars, good one for them for that particular one. Results here and there. Kwara United going away to Nasarawa to get vital away draw. E show you say Kwara, dem no dey sleep. I remember Kwara United last season, and e be like dem don follow that same road wey dem follow from last season. If no be for the boardroom points wey some people go talk, wey be say dem give Rivers United after that stuff with Jigawa Golden Stars, wey dem go field ineligible player, maybe Kwara for enter continental spot. But that one don pass. Another team, Enugu Rangers. I talk am last week, say their away form dey very, very decent. Enugu, their problem dey for their back, maybe their home, their adopted home for Nnewi. But when dem comot, get good playing turf, we dey see Enugu Rangers dey show better, better stuff, and dem show am once again. Akwa United, since the man, Kennedy Boboye waka, we think say Akwa go fall like coconut wey fall from tree. But the coach of the side, wetin be that name, Jolomi Atune, he don make sure say e be like dem no dey even miss the absence of that man, Kennedy Boboye. You know say na person wey be say he work closely with Kennedy Boboye, and the man get experience. He don been dey with Warri Wolves. Remember say he follow the under 17, you know, for 2019, and he don get different, different experience. And he has been in and around the system. Yes, he come look that Kennedy Boboye, wetin he dey do with that team, and e be like he don follow that same road dey waka. And even as Kennedy Boboye comot, Akwa still dey do well. So we must give credit to that man, Jolomi Atune. So good results here and there. I think say I don talk about all of them finish. I don't know if anyone still remain. You don touch everywhere. And the big one wey be say, yeah. Interesting. And then a good one from you, Mazi. Let's just, because e get something wey happen. Remember say I be tell you say we go get back to that goal, that Rivers United goal. Now, Kano Pillars, their official Twitter handle tweeted and said, "This is the link to the goal." I was supposed to share a screenshot of that tweet, but wetin dem say, "This is the link to the goal that Rivers United scored against us." A bit begrudgingly, like say they were feeling hard done by, like say it's supposed to be foul. So I'll bring the goal on screen now, and if you're watching this video, just let us know if this would have stood or if this should have stood as a goal. Okay, hold on, wrong clip there. I'm coming. I'll roll the clip shortly. But basically, what happened was that the goalkeeper came out of his box, and then the Rivers United striker now took the ball off him. You get, and when he took the ball off him, he scored. He scored from outside the 18. So the grudges and the little issues they were having was that that was supposed to be a foul and all that. And then it was causing so many issues. I think you talked about the, what do they call it? Foul on who? That be my question. Foul on who? Foul on the goalkeeper now. Now wetin dem be dey talk, and they were feeling very, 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 very hard done by. The LMC announced some. Good. I think this is good, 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 good. This is what I was looking for. Okay, this is what the LMC announced. So you were talking about the ban earlier, but I just want to show the official statement. LMC, let's go from the beginning. Mo leave Finidi first. Finidi matter dey come. Okay, Kano Pillars charged for failure to provide adequate security versus Rivers United and fined 2.5 million naira, directed to henceforth play their home matches at the Muhammadu Dikko Stadium in Katsina. That's one of two. That's one of two. And then the second thing that they said was that LMC also requests review performance of match commissioner Haruna Garba in the Kano Pillars versus Rivers United game. Of course, Rivers United winning that game 1-0 for failure to enforce the proactive closed door directive. Ayoola, did you see that goal? And I want to know your thoughts before we take your own part of the results. Well, for the matter of that goal, wetin me reason be say, at times, one of us dey talk for one WhatsApp group say they suppose dey even dey fine some media officers or social media handlers based on the way they take infuriate people, talk about many things. Say, yes, suppose because it's an incite, you know, that is if incite violence normally sef. Exactly. One thing be say you no be referee. Referee don make a decision, whether good or bad. E get channel wey you suppose use take complain. E get place wey you suppose take complain. Say, okay, na wetin dey happen be this. Na why, na wetin we no like be this. But you come dey post for your social media handle. You no go tell us say they hack am now. All of us know say our referees, they no dey try. We no lie. We no go fit hide that one. But say you come dey go on social media, come dey, if me drop am for my club website now or my club handle say the goal wey they score against us, e no good. People go believe me, especially my fans. They go believe say, ah, they do us ojoro. Even if na my boys no play well well, e go be like say, okay, na dem do bad. So for me, me believe say that kind thing wey the handler wey e do, they suppose rebuke am, say e no good. But, you know, wetin we go still talk be say that goal, we need our referees to be very, very consistent. Make dem dey straightforward. Make no be say today you be like white, tomorrow you go be like black, next tomorrow you go be like red. That kind no dey help at all. And if na another referee, if he tell you say that goal no be goal, another one go tell you say that goal na goal. The question we dey ask ourselves be say, wetin be the standard for the goal to take stand? So if we get standard, we go know, okay, whether wetin the referee do to approve the goal or to disallow the goal, whether na good thing abi no be good thing. So wetin me just wan talk be say our handler, na dem me wan talk to on top that goal. Make dem no dey instigate fans again to dey cause wahala. Interesting. Nice one. Nice take from you. And then, moving on to the results now from the weekend, the weekend's NPFL action, match day 17. I'll just flash the results on the screen and I'll go to the, okay, Rangers International of Enugu 1-0, Gombe United, Heartland 1-0, Niger Tornadoes, Dakada, after they go collect 4-1. They come beat Enyimba 2-0. Abia Warriors 0-0, Akwa United, Kano Pillars 2-0, Nasarawa United, MFM 1, Kwara United 2, Plateau United beating Katsina United 1-0, Remo Stars thrashing Sunshine Stars 3-0, and then Wikki Tourists 1-0, Lobi Stars. Rivers United following the Plateau United win with a win of their own against Shooting Stars Sports Club 2-0 at the Adokiye Amiesimaka Stadium. What did you make of these results, Ayoola? You know, me I start from Kwara United. I hear Mazi that time dey praise Kwara United. Mazi, no be only you go praise them, me too go praise them. And they don show say they don show us say they sabi do am this season. Last season, they nearly enter the continent, but based on wetin happen, you know, this is Nigerian football. Last day or last minute decision, you wan say, give Rivers United that chance and they come drop. So the thing vex them well well. And they know say this season, they must build on wetin they do last season. And e no go surprise us say though they never still do well, but we wan talk say after 10 round of games, we still get plenty. I mean, I say 10. After 17 round of games, we still get plenty, plenty things we still dey. So we still get like 21 games we still dey. And as dem dey so, they no too dey do bad. Dem dey for number 5 on top the table as it stands now. So for them wey dem go away, go beat MFM FC. I no go too say dem do something spectacular, but we know say for NPFL, MFM this season. Exactly, MFM this season. Number one, they no dey play for house. And number two, e be like say na everybody dey beat them, blue and black. And for the NPFL, we know say to pick away victory, no be moi moi at all, no be beans. Say dem fit go alone. And if you see that match well well, you go see say dem score for inside 5 minutes and inside 10 minutes. Abi na 6, 10 minutes, na im dem take score dem goals. So since that time, dem come go on holiday. Na small even remain, make MFM for even equalize the game. But we must give them kudos. 3 points for them away from home. That one a very, very good one, if you ask me. For Rivers United, I remember say I follow the former media officer talk, Sammy Wejinya, ogbonge brother. You know, he tell me last season say na only Rivers United fit stop themselves, make dem no win the league. And we go see say e reach one level wey be say dem dey even dey do well for continental football until we no know wetin happen, wey be say everything come dey scatter for them. Dem no too do well. Last last, dem still find their way. Thank God to die minute or last minute decision. No be the decision o, na wetin the opponent field against them, ineligible player wey come help them later for the final match. So exactly, no be their fault, but na luck e be for them eventually. So they too don dey do fantastically well this season. E don become the two-horse race between them and Plateau United, and they also win against their opponent 2-0. Na dem take beat Shooting Stars. Well, me even think say the spirit wey help Shooting Stars that time when dem win, score two goals, come back from one goal down, score two goals in 88 minutes and 90 minutes. Whether the spirit, maybe the spirit still dey with them, but the spirit no fit fly inside water. You know, dem go Rivers United, and Rivers United show say dem ready for this season. No be joke dem wan joke. Even if dem no go win this league, e go be say na small na im go remain. I no dey talk say dem don win the league already o. You know, na NPFL we dey. By the time we get to the second stanza, na everything go dey hard. So they go away with the maximum victory. The face of the league go change. Exactly. But as it stands now, dem sabi dem way. Dem don dey tey tey. Na two club wey turn to one, wey be Rivers United. So me still believe say dem still get the energy. Na very good one for them say dem win 2-0. The former coach for Enyimba, you know, he join Stanley Eguma. Exactly, Fatai Osho. He join Stanley Eguma now, and everywhere dey clear for them. So everybody come dey see now say e be like say no be coach be the problem of Enyimba again. As we see wetin Rivers United dey do now with Stanley Eguma and Fatai Osho. For Plateau United, for Plateau United. Before you talk about Plateau United, let me just talk about the scenes as it went down, because Plateau United, Plateau United 1-0 win over Katsina United, and this is what happened when that goal went in, that late goal went in. Madness, madness, joy, celebration, and everything when that goal went in, and such an important goal. You know say if you dey chase league, if you're chasing the league at this time of the season, you need not mess up. You need not mess up. So go on, go on, go on, Ayila, go on. Okay, see this match. The following day, one of the headline wey I coin na im be say Buhari humiliate Katsina. So person come ask me say, which Buhari? Say na our president, abi na who? Yes, sir, yes, sir, yes, sir, yes, sir, yes, sir, yes, sir, yes, sir. Man, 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 man. Na you be the man wey sabi for this week. I swear. Me come tell them say no be the president o, say na Buhari of Plateau United wey score for die minute. You know, although I still get some reservation for that one, based on the media aspect, because we dey see 91 minutes, 92 minutes, 93 minutes, 95 minutes for different, different platform. But we know say na very, very die minute goal late into the, you know, death of the game. And this one na very good one for Plateau United. Fidelis Ilechukwu. Which name I wan call this guy again? We don call am the working one. We see wetin the guy do for Plateau United. I mean, for MFM FC. He do everything well. Yes, he did fantastically well, if you ask me that question. And when he go to Imo State for Heartland, Heartland. Make I pause, make I no talk again. All of us know. Exactly, you get the word. You know, all of us know wetin happen. The guy even cry one time, say that they owe am like about 11 million naira or so. But see, since when he enter, since when the guy enter Plateau United, he do one thing wey take change everything. He first start by giving him players player of the month individually on his own. No be club. So when new coach dey do that kind thing, wey season never start, he don already motivate the players. He don tell them say, guys, as we dey go so, una get the level playing ground. And he na better, he na sabi coach. He don already show am with Plateau United. Plateau United don do am before. 200 games. Exactly. And at a tender age for Nigerian Professional Football League coach, no be say na small pikin, but for the NPFL coach, you know, he don do marvelously well. Dem win the game against Katsina United. Look at the time when dem score the goal. Look at the joy. Look at the happiness for the fans. And everywhere, e be like say e dey sweet for them. So me one thing say, Plateau United and Rivers United now, dem dey for each other neck. 37 point, 31 point. This one, I mean, 38 point. This one is going to be a very, it's going to be a very interesting race. on between the two of them. And if at all, okay, make I no talk more than that victory wey be say na only 1 point still divided between themselves and Rivers United. So I wan go Remo now. I wan go Ikenne. Make I go greet Oname small. So for the Remo match, you know, Remo and Sunshine Stars. Sunshine Stars for me, I dey always dey trust in them when they wan play against big big boys. If you watch them from last three seasons, anytime they wan play all these big big boys, Enyimba, Rangers, Kano Pillars, they always get victory or make dem get draw. But when they play against small small club, no disrespect to Remo Stars, I no dey disrespect them o, but make we talk reality. Remo Stars still small for the NPFL. Although they get quality players, they get better coach, they get management, they get structure, everything dey work for them, but we cannot call them giants overnight. So for them to get 3 points over Sunshine Stars, na very good one for them for that dem domot, and they no come still do am anyhow. Dem do am for style. Three kondo, na dem take wallop their opponent. So that one na very good one for Remo, and e still put them for the race. Although the race no be small race, na 8 points na im dem take dey behind Plateau United, and for NPFL that 8 points, e go hard o. But at the same time, na very good one. Exactly, na very good one for Remo Stars wey dey lead at some point in time, but all of a sudden, as Chinua Achebe go talk, things fall apart, and they still dey struggle now. As dem dey now, no be only them dey share this position. If you look and down, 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 go to even number 10 on the log, you go see say na only 4 points. I mean, only 6 points separate them and person wey dey number 10, which is Gombe United. And you want to say that one no too good for Remo Stars. So Remo Stars need know say they need to buckle up. Though we must still commend them, they don do fantastically well. For me, they don beat many people expectation, but make dem keep up with that one. So I give them kudos. So from there, I go waka enter Enugu now. Make I talk about Rangers of Enugu. The flying antelope, they dey fly. If you check the squad of different different club wey dey this season well well, you go see say Enugu Rangers no be kwekwe, no be legbere. They get standout players. So the players fit no ever don win plenty plenty thing before, but we know say couple players wey dey inside their team na strong guys na im dem be, and we no go talk say they never do well. And for them wey dem dey fourth position, only behind Remo, Plateau and Rivers United, e show say dem sef dem do well. I see them when dem come Benin City here, that time when dem banish Dakada, dem come Benin, dem nearly beat Dakada for that match. Dem nearly beat Dakada, but for say whether na fear say na away dem dey, abi na fear say dem no wan score goal that day, na im affect them. But dem sef, dem record 1-0 victory over Gombe. That one another good one for them. Dem dey 28 points. Na good one for them for that one. Then the next match wey I wan talk about na Akwa United. Mazi don praise Zolomi that time. Make me too even praise am again. E no easy make you take over a club inside the middle of the season, especially defending champion. You know wetin dem do that season. So as they carry the body from Boboye neck, you go know say wetin dey even your own neck alone na very big one. Although if you no do well, nobody go beat you, nobody go touch you. But at the same time, you yourself, you dey under pressure. Once upon a time, he don try do am before, before things change, things no work for am. But this time around, he don show say he na PFL. And me think say na man wey be say he still dey try him best. At least no be small thing. Dem go play against Abia Warriors and dem get away point for them. That one too na fantastic one. 1 point, no be small thing, especially for Abia Warriors. You know, that Abia Warriors, those guys. And away from home too. You know, exactly, away from home. That one no be kwekwe at all. So I wan praise them for that one too. For Wiki Tourist of Bauchi, yes, this one another side wey be say last season we see say Wiki Tourist, they also try well well. They try their best. Although at some point in time things dey fall apart for them too, things no work out well. But this time around, they sef dey push themselves say they fit do am. If only they can be behind the defending champion with 1 point this season, then you go know say Wiki Tourist no dey joke at all. They also win over Lobi Stars. Although Lobi Stars, we hear say different different things dey happen for inside the Lobi Star camp. Many many things dey shele there wey be say we no fit talk for on air as they go talk am. But I know that one no go take away the shine from Wiki Tourist. We say they also do their work well well. They get their victory. Enyimba, people elephant, Enyi, as they will call them. Exactly. Let's get into that Enyimba now. And Finidi George is already having issues. He's one of the people that in the release statement from LMC, it was on screen earlier, but let me just bring it up. But Enyimba have won just one of their last seven NPFL matches. I think three losses and two draws in there, and it's just crazy. Enyimba head coach Finidi George charged for disparaging statement to the media and want to desist from such. I remember when he said the football is dying. Mazi, we talk about that the last time on the show. So I don't know. Is this even legal for LMC to be saying a coach? It should be the club telling him, "Oga, shut up." It's not. I don't think it's the business of the LMC. But what do you think? Should they be? This is not their concern now. Surely. My brother, na their concern somehow. Because small time dem go tell you say with your statement, you want to bring the league into disrepute. You never say that word. I dey flag. Make dem comot for my front. Exactly. I dey look for another adjective wey we go dey use for that disrepute every time. Every time disrepute, disrepute, disrepute. Maybe we go look for another word to take change that disrepute at least. But make we talk truth, eh? Make we talk truth. Finidi just never talk. Dem don already warn am. What if he come talk? Wetin wan happen? Because he has not even said anything. He has not even said anything much. All this one is just, he's just scratching on the surface. That day, yeah, you know, the bros just dey vex, and me come dey feel for the bros. See, e no easy for Nigerian professional football league o. If you want either own a club or you want coach, dem go make you be like say you no sabi do anything at all. Because the powers that be, the principalities wey dey for inside our league, if care is not taken, dem fit render person, dem fit render person useless. Exactly. But the truth of the matter be say, when Finidi George first take over for Enyimba, e be like say their first five matches, dem dey do well. Yeah. Everything dey work fine for them. Even for continent, until CAF come with their politics, dem no allow them play. You know, I never see that kind of thing before. But that one don shele. That one no come mean say make dem come dey drop. But people don dey talk many, many things. Some people even talk reach level say, e be like say na spiritual matter na im dey affect Enyimba as e dey so. Because, you know, you go ask yourself, when you look at the team, you go ask yourself say, wetin really be the problem? Dem get better players, people wey don play football before, wey dey inside the team, wey be say na forward na im dem be for their time, but now dem no dey do well. Wetin be the problem for the team? When Finidi first come, we see the training wey he bring to the team. We see many, many changes, many, many philosophy of Oyinbo. But this one na Nigeria Professional Football League. Wetin I would just advise Bros Finidi be say the position wey you dey never too bad. Na 7 you dey for the table. You get 24 points. E be like say you dey like 14 points behind person wey dey top of the table. Anything fit change in the NPFL. Na just two, three matches, everything go change. You know, as dem go say downtown, everything go scree. So make everything never pa, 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 pa. But nice one, nice one, Ayula, nice one, nice one, nice wrap up of the fixtures. As e be so, as e be so, I just wish them the best because Enyimba na team wey everybody dey look for inside Nigeria, but make dem up their game small. Yeah, exactly. It's a point of interest, Enyimba. So let them do it because them doing well is only good for the league to see one of the big names doing well. All right, so that's a wrap of the fixtures, and then let's just flash the table one more time. As you can see, Rivers United top of the table, 18 points, 38 points. Sorry, Plateau United 37, Remo Stars 29 points, and then at the bottom, MFM struggling, 15 points only, 2 points behind Katsina United, who are level on points, 17 with the Niger Tornadoes, and then that relegation zone is very, very packed from 20th to 14th position. Anybody, anything fit happen. So Adlan don escape relegation o, and I no mention that one o. Dem don pay money now. Dem don pay money. Dem don pay for like 6 months. You know? Erasmus is working. Erasmus is working. All right, so quick one. Is working. We're going to rush by these issues. So let me just take the report from Nigerian players abroad. We'll take the best performers and then we'll touch on some of the people who were a bit shabby. Victor Osimhen, of course, we know had a very forgettable game against AC Milan. Much expectations for him. He had a couple of chances. He was one of the brighter people, sha, but then Napoli lost that game. And then this man, Cyril Dessers, scored one goal over the weekend. I think it was a decisive goal. And then moving on from Cyril, Taiwo Awoniyi scoring against the wrong side of the net. Own goal from Taiwo Awoniyi as Wolfsburg were triumphant in that game against his Union Berlin. And of course, Jamilu Collins, the game between Paderborn and Holstein Kiel ended 4-3. His goal was the winning goal, so 4-3 win for Jamilu Collins, and that's his first goal of the season. So big up Jami, big up Jami. And then this man, Samuel Kalu, made his Watford debut. Finally, finally, after signing, 3 years after signing in January. Not really 3 years, sha, but then he made his Watford debut against Arsenal in their 3-2 loss at home. So good one for him. Hopefully, he'll be getting more into the team because he didn't look bad when he came on. And of course, he got that shot on target, which If Ramsey was not smart enough, na one of those balls wey dey move for air. So good one from him. And Kelechi Iheanacho, senior man Kels, with the assist for Ashley Barnes as he scored the only goal of the game as Leicester City beat Leeds United with their new coach, Jesse Marsch. And one of the top performers from the weekend, Semi Ajayi, I think it was nine clearances and five blocks in defense in a 1-0 win for West Brom over Hull City. Very, very stellar performance from him. And they're good to see him in this form, especially with the games against Ghana coming up very, very soon. And then we'll move on to one of the pressing matters now. We'll just touch on this for about 2 minutes. So, guys, I'm just going to have your take for 2 minutes each. The issue of this man, Victor Moses, the Super Eagles coach, Augustine Eguavoen, has been quoted saying he really admires the player and he wants to bring him into the Super Eagles fold. He retired from the Super Eagles in August 2019 after the World Cup, and since then he has been moving from club to club. He wanted to focus on his club career. I believe he's more stable now, but no much stability because he's playing for a club in Russia. And then we all know that they've kicked out all the Russian teams from all European engagements, and we don't know what the future holds. Some players of different descents are basically leaving their Russian team, so we don't know Victor's next move. But Super Eagles coach says he's admired by the player and he wants to bring him into the team again. Not for these games against Ghana, of course, but for the upcoming games, the games later in the year, and maybe for the World Cup squad. So, quick one. Let's just do it 1.5 minutes. Very, very sharp. 90 seconds each for both of you. What do we think of Victor Moses back in the Super Eagles discussion? Okay, make I quickly talk before Mazi go talk. Okay. You not talk, then Mazi goes. Wetin I see for this Victor Moses matter be say, I go say na good thing. At the same time, no be good thing, because you wan ask yourself question say why the guy first comot for national team. That one na big question. You no fit leave us anytime you feel like and enter the team back anytime wey you feel like. But if you consider another thing wey make the guy comot, wey talk say dem dey threaten him life, many many bad bad talk dey enter him phone, him social media. Okay, he say he wan give himself rest and he come talk say he wan find stability for club wey you talk say he don get, but no thanks to the invasion wey dey shele for inside Ukraine now. E be like say that stability don dey shake again. But for the coach wey come out talk say he like to get this guy for inside him team, make we no talk lie. We all know say Victor Moses get one or two things wey he go bring inside that team. But question wey I wan come ask now be say, now we get Ademola Lookman, we get, wetin be name again, Samuel Chukwueze, we get Ejuke wey never even see chance. Now we come dey bring Victor Moses back again. Where we wan put the guy? Which position you wan play? Is he playing from the left, where we get Ahmed Musa, where we get Moses Simon? Where are we putting them? Kalu now, he no dey play for, Kalu don dey play again. 24-year-old Kalu, he don dey play back now, and we believe say this one too, he go wan enter the World Cup. And with young young players wey still dey bring inside the Super Eagles of Nigeria, but by and large, Victor Moses, if dem bring am come, na the coach know why he wan bring am. But I hope say the coach no go come back tomorrow and tell us say na to balance equation, na why he bring am. Nice one, Ayila. Mazi, what do you think? Yeah, to a large extent, this one wey swallow sleep first before you begin talk. Okay. No, nothing. No, to a large extent, me, I be one person wey be say, you know that song wey we dey sing when we dey school, "We are the leaders of tomorrow." E be like wetin dey happen for politics now don dey enter for football. You know, you dey expect the young young people to come. The old old no wan go. So how the new people wan come out? If the old old, the Okocha dem, the Odemwingie dem, all the Finidi dem still dey there till now, say new people go come. Me, if person don finish, e own time don finish. Right from the time of Ighalo, I no dey happy say, imagine say a very young Taiwo Awoniyi no make the squad for the Ghana list. So how these young people wan take over? Because, exactly. So I no be big fan. Yes, no doubt, Victor Moses get a lot to offer that team. Remember say na part of the players wey win the AFCON for 2013. You know, he don win Premier League, he don win so many trophies. So enough. And e don even tey, 9 years. Yes, you know, for me, I think say experience-wise, he get a lot to offer, but e dey necessary. How the young boys, the young ones wan grow? How they wan use enter? How they wan use, you know, get? E be like now they go call Sir Alex Ferguson to come dey coach Man U again. Everybody get his time. When your time don go, you leave am, pass, go, make new people. You move. If we no fit move on from our ex-players, then we no even get future. We no get where we dey go. See Arsenal. Dem go go dey think of all those. Now the young young boys now, dem don dey bring, dem don dey get confidence. But if you dey leave those old men, the young boys sef no go even get confidence to play. So for me, all these players wey don retire, wey don go, their own don finish. Make dem go. No need. Make we find new people. If we no get people, then make we suspend football. No say we no sabi play, make dem go. People full everywhere. And then let me just take this. Okay, go on, go on. Okay. I don't know whether I go still talk am because I dey surprised say you no call our goalkeeper, our Oyibo goalkeeper. No, we dey reach there now. No spoil am now. Okay. Mazi, no spoil am, no spoil am. No vex, no vex, no vex, no vex. Okay, so I'll just take some comments in the comment section of people that are watching us live. Ola O says 3-5-2. I think maybe he's talking about if we want to change formation and play 3-5-2. We all know Victor Moses succeeded so well under Antonio Conte in that formation. So who knows? Probably yes. Victory just says no, no, no for Victor Moses. Kelly Iwe says good thing for where? I beg, talk well o. I think he's talking to you, Ayoola. Victory just said we have Simon Moses. So Moses, Moses, how many Red Sea will go on? Coming from Ola O again, the coach picked Ighalo ahead of Onuachu. Imagine Onuachu, I want it. It is well, it is well, it is well. All right, let's move on. And so now we're just going to quickly award man wey sabi for this week. And as Mazi Oruka don cast the matter small, it is what it is. But let's just if I bribe me, if I tell me early, if I tell me early, for bribe me. So, anyways, man wey sabi for this week, Super Eagles goalkeeper, our number one, Nigeria fine boy, Mr. Nigeria. Oh, see as him pose. Maduka Okoye made nine saves, including a penalty in Sparta Rotterdam's last game that was abandoned. And then in those nine saves, after he made all those saves, there was a pitch invader that came into the pitch, as you can see in this picture. And then he won, bros, but Maduka, he say if I dash you and Chris, Chris pass Chris, and then Maduka Okoye, of course, chased him off the pitch. But as he sabi, as he come become man wey sabi for this week, the fans wey dey behind that post wey dey come stone am water bottle for him head. But it's all good. Na there wey dem abandon the match, but it's all good. It's all good. We move. And I know say water bottle, no water bottle no fit wound Nigerian man. Come on, but thank God say na plastic, no be bottle. So all those things come cause some unrest within the crowd, and from there the game was abandoned. So good one for Maduka Okoye, our man wey sabi for this week, top performer. I believe it. So he's starting to prove himself small, small, and he just need to gain the trust of the Nigerian fans one more time. But good one for Maduka Okoye, our man wey sabi for this week. Let me just bring up that picture again. I beg, if there's any female watching this, no blush too much. Maduka Okoye, man, no, not him, not him either. Where your picture now, Maduka? Maduka picture don lost. You don lost. Kí ló ṣẹlẹ̀? Hey. Okay, there he is. Maduka Okoye. Man wey sabi. Nice one, Madu. Nice one, Madu. Nice one, Madu. And you know why this award makes sense? E dey come on the day we dey celebrate women, International Day of the Women. So this award is sponsored by all the women. We just give am future Minister of Women Affairs. Happy International Women's Day. Yeah. And well, of course, our Super Falcons on screen right now. Happy International Women's Day to all the women, football-loving women, and of course the football women playing football for Nigeria and all across the world. Women in general, mothers, sisters, and happy International Women's Day from we here at Football Fans Tribe. All right, so that's about it. I believe we touched on everything. A very, very engaging last two match days of NPFL football. And we move on from there. Don't forget, this show is coming up next week one more time on Tuesday or on Monday. So just keep your eyes peeled here on Football Fans Tribe. I want to say appreciations to Ayoola Adeleke of Rhythm FM Benin. Thank you so much. Thank you so much. You're a big man. You're a senior man. You're my oga. And then Mazi Onwuka of Wazobia FM Port Harcourt. Thank you so much for coming through, bro. Really, really appreciate your presence one more time. Break the bias. Break the bias. Break the bias. All right. So we move. Thank you so much for watching, guys. I'm just going to take one more last comment and then we'll roll the intro and this show is done. Okay, it's love, love, love from Hendrix. All right, thank you so much for watching, guys. Like I always say, please like this video if you watch it as a replay, and then We have much more content like this coming your way. Thank you so much. My name is Stokes for Football Fans Tribe, and see you soon. I be focus, so make your kapa.